Azul, azul, akka tettwalim, ass-akini nekker-d, nufa-d tebzeg lqaɛa, u diɣenni tesmiciw-d tegnawt, imi ahat ad d-iwet ugeffur ass-akini. Voilà, akken nwulef, nettawi-yawen-id akka kra n ttṣawer n temdint. En même temps, nettwali-d la météo ar wanda tessaweḍ. Aql-aɣ rrif n unnar umenzu n novembre i temdint n Tizi Wezzu. Donc, voilà, ncallah ad d-iwet ugeffur, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Tura i d-tessali temdint, ttakin-d yimdanen, kul yiwen yettazzal ar ccɣel-is. Nekkni ad nruḥ ad nelḥu, ma nufa-d kra, ad t-id-nawi, bien sûr, ad wen-id-nawi ttṣawer d lexbarat d wayen i yettabaɛen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ass amerbuḥ, akken ma tellam, anda tebɣum tilim, d tamdint n Tizi Wezzu.